Halleluiah. Lungdam bawl nai mahmah. Jesu ngim i nam biaubiau hia le, pawlpi mite, thu-um mi pawl. Maisuah dan bel mante hi maw. Tuni kei kong gen ding bel thu dang hi kei in ah, in vaivai zong in ah, denga senior pastor in zaksak mah bangin ah, Zungkhua Topa in a pawlpi a phuhna pen tomcik khat i theihsa hi phial zongin ah, pawlpi bup i nasepna ahih manin ah zaksak dingin ah ka lungsim om in zaksakna i nei ning. Zungkhua pawlpi hong din theih nangin ah pen khat i ngaihsut tawmna tawh a piang hi lo in ah, tukum 2016 Topa in a phuhsa a pawlpi mite khempeuh lungtang ah pawlpi om lohna pawl khatvei crusade bawl ding ci lungtang hong guan in ah, tua tawh kisai in ah in pawlpi hong makaih ding a, Topa in hong koih bawtte le siate tungah kitante amau hong thukim in ah, tukum sungte na crusade kibawl ding cih tak ciangin ah, tua tawh upna kamciam a kibawlna ah thu-um mi khempeuh in ah ei pai theih loh hangin ah, Pasian in a phuhsa, Pasian in a pawlpi a phuh nangin ah veina tak tawh i piakkhiat 10, 20, 100, 200, ei hih theih tawpa i hihna hanga Topa in pawlpi hong din man tua, i vekpi a sepkhawm man tua, Topa in thupha hong piak hih banga khamangthang vei a pawlpi veina lungsim a nei den tawntung ding Topa phuhsa pawlpi thupha hong pia den tawntung ta hen. Pawlpi phut cihcih pen amah na tampi tak om in ah, galdona mah bangin ah ei pen nidang bang khat le in pawlpi om ngei loh nai mah bangin ah zin tun nang kua na tung ding. An kisam man bangin ah beel bangbang zang ding, kuan speaker zang ding, koici ding cih tampi takin ah ngelna tam tawm tak ciangin ah, tua i ngelna mah bang thukim khit tak ciangin ah a mun ding pen amau zong hi a, in pawlpi in ah mission department mente tawh, mission department tawh online amaute tawh kithuza en ci mah bangin ah kithuza za in ah, kum hong bei kuankuan October kha a khatvei kiho in ah, a yang Topa gel hun seu nong tung nai lo ahih manin ah kithei nai lo, mah bang ciam ci no hoih sang khan hian un ci, ko ken bang ci kha hiam cih leh, bangbang ahi zongin ah Topa in tukum a nasep nang pen Topa no in Tedim district a nasemte i huang ciam a na pen no a huang sungah nasemte val a tel om lo hi. Tua ahih manin ah no i ko hih lai pan a mun a mual ding pen ko gen thei lo hi. No a nasemte i hoihsaksakna, a nasemte tungah Topa nang sem ding hi. Tua ko lam pan na, ko lam pan a mun a mual ding dong kei un ci-in ah, tua tak thu ngen to, thu ngen to na tul nunga November kha kipat tunga thu hih lai-a khat vei kong zaksak mah bangin ah Zungkhua bawl ding hi hang cih, hih lamah gam kuan dingte lam pan thu i zak tak ciangin ah khat vei hih lai-a kong pulak a thu ngen ding hi hang. I cih mah bangin ah Topa in a neu pen a lian pen na thu i ngen a, a yang ei in pawlpi ahih leh pen Pasian ahi in ah, lungdamna thu a tangko ding le a sawlkhia ding ei hi in ah, a yang pawlpi dinna tak ci pen Pasian ahih manin ah pen thu ngen ding hi hang ci mah bangin ah Topa in pawlpi hong dingsak ahih manin ah tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua pawlpite pen vaivai muh sasai zongin ah media ten hih lai-ah hong na khan la mel hu hoih ei zong na sia hi. Te kician peuh mai. Hoih tak na en ding hi hang. In deng ai zak mah bangin ah a gam kuan pen amau siate sagih, siate sagih tawh, tua khit tak ciang hih lamah pen Cinglun, hih lamah pen Saw Sianvung in amau ngel pen lasa maw. Tua ciangah hih teng thum pen deih mah bangin ah hih crusade sungah nek le dawn ding ahi zong kitangsam bangbang sia in Pasian sem a awngte dangke hun a tui pia ding, nek le dawn ding a sik ding na khempeuh ding ci-a amau pen tua crusade sung tawntung a sun le zan a kisap hun hun a pen an huan thu ngen a om hi. Tua mah bangin speaker bel zia sia, hih lam nawl nung penpen mai maw tawh. Sia Sawm hi in ah sun tenten tan bel Sia Go deih maw. In cih dan hi in ah gam kuan pen 13 hi in, tua ciangah hih a nuai-a teng pen pawlpi mite hi. Pawlpi mite. Na sia veve sa maw maw te. Hih pawlpite kimakaihna pen leitungah UPC member mi tuai-ah khang ci hi loin, hihte kimakaihna, hih upna sungah a lut a, hih upna um mi khempeuh pen Van khua le tui ahih manin pen a mel hoih zong kilamdang sa ua no. A mel hoih zong na sia sa thei mahmah kai ve. Tua hi ciang nakpi tak na thungetna zong pang lai ding, bang hang hiam cih leh kal khat crusade ding i cih pen Topa nasepna na sem lo ahih manin kal thum sung maw, ni 20 le ni khat sung pen na sem tu, na sia takin ah, siate a ngawng in ah, in Topa deng a lai zong om in ah, inn sagih maw, member lian hong suak zo kei in 40 maw. Hong suak maw? No na mi tu pil zo maw, hoih takin maw. Kha gam ahi zongin ah, pawlpi tangthu ahi zongin ah pen hih sangah a lianzaw lungdamna a lianzaw om lo hi. Bang hang hiam cih leh hih muna a lut mite pen van khua le tui a suak hi. Halleluiah. Mite leitunga pawlpi maimai ding nangawn zong nasia taka sum a teng a tan tampi le sun le zan a hu leng ahi leh eite in i tangko lungdamna thu pen Topa hong piak ta. Pawlpi amau na tua ahih manin ah Topa in a phuhsa pawlpi mite pawlpi i nuntak theih nang, thu um i nuntak theih nang pen mission nasepna i nuntakna sungah a taktakin ci leng tun en i ngaihsut tak ciangah, aw, hih teng lakah speaker pa thupi pen e, ahih kei leh sun tentan pe pa thupi pen e, ahih kei leh hih la sani thupi pen e, ahih kei an huante ci ding hi, ahih kei hih gol pai thu 30te ci ding hi hang. Pasian muhna a thupi penpen kua hiam cih leh a thupi penpen ci bang om tuan lo. A thupi lo penpen zong om tuan lo. A thupi penpen pen khatna kidem ding hi leh pen hih lai pana neihsa khempeuh gawmkhawm a, ei a piakhawm teng khempeuh le hih ni 21 sung awng te pen Pasian muhna pen i thaman ding kibang hi ei. I tut phiuphiau hang i thaman ding kibang hi ei. Tu thi thi a sa khawng a mission na a kisem thei lam pen bel nakpi takin ah a pawlpi mite Topa Kha Siangtho hong hilh semsem ta hen. Mailam ah zong Pasian nasepnate nakpi takin ah panla, Pasian gam a dingah hih leitungah gupngah mite i nuntak thaman pen bang hiam cih leh ei nungta khin i leh pen a nungta nai lote bang ci leh nungta ding ci ei ve. Tua ahih manin ah hih pen khat bek nasep hi lo in ah i pawlpi um nasepna ahih manin ah Topa in hih banga a pawlpi mite khamangthang vei a phuhsa a pawlpi mite a vei semsem ding le mailam na lianpi a sem zo semsem ding in ah lei thupha van thupha hong pia semsem ta hen. Lungdam.